はい、配信スタートしました。Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Gopi Jana Balaba Girivanadari Gopi Jana Balaba Girivanadari Yasodanandana Rajagana Rajana Yasodanandana Rajagana Rajana Yamuna Tira Vanachari Yamuna Tira Vanachari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Gopi Jana Balava Girivanadari Yasodanandana Brajajana Rajana Yasodanandana Brajajana Rajana Yamuna Tira Vanachari Yamuna Tira Vanachari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Itai Gaur Premananda Hari Hari Go. Happy ne? Ohayou gozaimasu. So today we are reading the last verse of chapter 7, canto 6, which is verse 41. 今日は、chapter 7? どこ Chapter 17? 17巻 ?17 章 Yeah, verse 41. 41節ですね。Yeah. 第6巻第17章41節です。So we'll read this verse and then we'll begin the next chapter. で、この節を読んで次の章に移ります。And the next chapter is mostly it's just a series of verses explaining the dynasty
those who are prominent persons in the families coming from Aditi, which are the demigods, and Diti, the demons. その次の章のところは、ディティとアディティの王朝について、そこの王朝にいるその、主要人物ですね。その人たちのことについて書かれています。で、アディティというのは、Aditi, she's the mother of the demigods. 半身のお母さん。Yeah, so all the demigods descend from her. で、その半身たち、神々たちは彼女から来てるわけですね。その王朝です。And the demons, they descend from Diti. で、その悪魔たちはディティの王朝の方から来てます。Just like Prahlad Maharaj, he was born in the family of demons that originate from Diti. で、プララード・マハラージなんかは、そのディティが源となった王朝の方に生まれたんですね。で、悪魔の家に生まれましたから。Okay, verse 41. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Namo Bhagavate Vasudevaya. Ya. Ya. Eta. Pratur. Pratur. Utaya. Utaya. Ya etat pratur utaya. Ya eta prata utaya. Shadaya. Shadaya. Vag. Bhag. Yata. Yata. Panit. Padet. Shradaya Vagyata Panit. Shadaya Bhagyata Padet. Itihasam. Itihasam. Harim. Harim. Shmitva. Shmyutva. Itihasam Harim Shmitva. Itihasam Harim Shmyutava. Sa. Sa. Yati. Yati. Paramam. Ramam. Gatim. Yati. Yati Paramam Gatim. Shayati Paramangyatim. Tat Pratur Utaya. Shradaya Vagyata Pate. Itihasam Harim Shmitva. Have to wait for the Sayati Paramam Gatim. Sayati Paramangatim. Ya etat pratar utaya. Yaita Shradaya Vag Yata Pate. Shradaya Yata Pate. Itihasam Harim Shmitva. Iti Shmitava. Sayati Paramam Gatim. Sayati Paramangatim. Naidosan. Yaeta Pratahutaya. Yaita Prataya. Shadaya Bhagyata Pate. Shadaya Bhavayata Pate. Itihasam Harim Smritva. Itihasam Harim Smritva. Sayati Paramangatim. Sayati Paramangatim. Yaita Prata Uttaya. Ya etat pratar utaya. Shradaya Bhagyata Pate. Itihasam Harim Smritva. Itihasam Harim Shmitva.
Sayati Pranam Gatim. Shayati. Yaete prata uttaya. Yaete Pratarutaya. Shradaya bhagyata pate. Shraddhaya Vibhagyata Pate. Itihasam harin shmitva. Itihasam Harin Smritva. Shayati paramangyatim. Sayati Paramangatim. Word for word. Ya. Yeah, Any person who. any person who. 誰か。大丈夫？みっちゃんどうですか？こっちちょっとうるさいので。エタ。エタディス。ディス。これ。これ。プラタ。プラタ。Early in the morning. Early in the morning. 早朝に。早朝に。歌や。歌や。rising。上昇する。上昇する。スラダや。with faith. with faith。信仰と。信仰と。ラプタ。Controlling the mind and words. Controlling the mind and words。心と言葉を制御する。心と言葉を制御する。May read。読むかもしれない。読むかもしれない。It's not actually. No, it's kind of like if you. 読んだら。Yeah, 読んだら。Itihas. History. 歴史。The Supreme Lord. The Supreme Lord。至上主。Shmitva. Remembering. 思い出す。That person. その人。その人。Yati goes.行く。Among yatin. Back home, back to Godhead. Back home, back to Godhead. 帰る。神格へ帰る。Yeah, there's a lot of noise from the temple, so maybe we should go on mute and we'll just do it. I think you're going to have to translate that. もういいんじゃない？ Okay. One who rises from bed early in the morning and recites this history of Chitraketu, controlling his words and mind and remembering the Supreme Personality of Godhead, will return home back to Godhead without difficulty. 第41節です。早朝に起床し、チトラケトゥの話を暗唱し、自分の言葉と心を支配し、至上主を思い出す人は簡単に神の家に戻ります。Thus ends the Bhaktivedanta purports of the 6th canto, 70th chapter of Srimad Bhagavatam entitled Mother Parvati Curses Chitraketu. 以上、シュリーマド・バーガバタム第6巻17章、母、パールバティ・チトラケトゥを呪うの概要に関するバクティ・ベーターナの解説は終了です。I'll just say a few words before we continue on with the next chapter. 次の章に移る前にちょっと一言二言お話しします。So it sounds very easy. You just hear this story and you go back to Godhead. で、ここでね、この地長系統のお話を聞いて思い出せば、神のもとに帰っていくことができるというふうになんとなくこう簡単にできるようにね、言われています。
Of course, this verse is being spoken by who? もちろんこの説は一体誰がお話ししたんでしょうか、話してるんでしょうか。 It's being spoken by Sukadeva Goswami to Parikshit Maharaj. スーカデブ・ゴスワミがパリキシット・マハラージに話しているんですね。 And he's saying anybody who hears this history of Chitraketu Maharaj で、彼が言ってるのは、このチッチョケイト・マハラージのこの歴史のお話を聞く人は誰でも。 So the reason Sukadeva Goswami explained the history of Chitraketu でスーカデブ・ゴスワミがチッチョケイトのその歴史を説明した理由というのは、 is because Parikshit asked him about the story of Vitrasura. He wanted to know how was it that Vitrasura who was born in the family of a demon and was a demon, was actually a devotee of the Lord. でパリキシット・マハラージがスーカデブ・ゴスワミにビトラスーラのことについて聞いたわけですね。ビトラスーラというのは悪魔であり、そして悪魔の家系に生まれた人でした。 Therefore, he had to explain the history of Chitraketu because Vitrasura was, in his previous lifetime, Chitraketu. それで、そのビトラスーラがその悪魔であるにもかかわらず、その解放を得たのはどうしてかということを聞いたんですね。で、その説明をするために、ビトラスーラのその前世というのは、チトラケータ・マハラージだったんですね。だから彼の話が出てきたわけです。And we learned that Chitraketu, at the end of the story, we learned that he was cursed by Lord Shiva's wife, Parvati, to become a demon. で、ここのお話の中で、チトラケータ・マハラージはこの最後の話の最後の方でね、シバ神の奥さんであるパラバティにその悪魔の家に生まれるという呪いをかけられたっていうところで終わりましたよね。And so, therefore, Sukadeva Goswami explained the history of Chitraketu Maharaj to Parikshit Maharaj. だからこそ、スーカデブ・ゴスワミはパリキシット・マハラージにチトラケータ・マハラージの歴史を話しているわけです。And so often we hear at the end of these stories some benediction one gets just for hearing them. まるでこのお話の最後のところでよくね、そのどういうその人がどんな恩恵を受けたかということをね、よく話の終わりの方で聞くことができます。But we understand here in the last couple of verses, there's a way in which one has to hear this story. で、この最後の2つぐらいのその説のところで、この話を聞くにあたってね、どんな態度で聞かなきゃいけないかということを学びました。And Sukadeva Goswami explains what are the conditions. で、スーカデブ・ゴスワミはその条件、その状態というのはどういうものかということを説明しています。The previous verse he mentioned how auspicious it is to hear the story of the Lord or the story of the Lord's devotees. で、この前の方の説で、主について、あるいは主の敬愛者について聞くということは非常にその経験のことであるというふうに言っています。Because he calls Chitraketu a great Mahatma. そして彼はチトラケートを、偉大なマハトマと呼んでいます。So he says, if you hear the story of the history of a great Mahatma, ですから、その偉大なマハトマの歴史を聞いたならば、not only will you go back to Godhead, but you'll also become freed of your material bondage, your conditioning. で、神のもとに帰れるだけではなくて、その物質からの束縛からも逃れることができる。Of course, before that, he explained what were the qualities of Chitraketu Maharaj. その前に説明しているのは、そのチトラケータ・マハラージの資質ですね。どんな資質があったかということです。He explained how he exhibited the symptoms of a great Vaishnava. 彼は非常に偉大なバイシュナバであるその印があったと。And particularly, he pointed out how, at the end, when Chitraketu Maharaj was cursed, how he accepted that curse. He exhibited the real Vaishnava character. で、その最後のところでね、その呪いをかけられるんですけれども、その呪いを受け入れて、
そのことに関してどういうね、そのバイシナバのような態度を示したかということが記述されています。And the character of a Vaishnav is that whatever happens to him in his life, でバイシナバの気質というのは、自分の人生においてどんなことがあったとしても、the Vaishnav takes full バイ responsibility シナバはそ for の what 完 he 全 is, な責任を取るということですね。その自 for 分 what he has become and what he will become. で自分がどのようであるか、そしてこれからどうなるのかという、そういうことについてね、完全な責任を取ることができる。そういう人がバイシナバだ。You know, Vaishnav doesn't blame others for his situation in life or even for how he feels about it. で、バイシナバはこの今自分のいるその人生のその状況ですね、そういうことに対して他の人のせいにしない。あるいは将来どんなことが起こったとしてもそれを他の人のせいにしない。You know, so he understands that whatever he's experiencing is due to his own mind. で自分がその体験していることはすべて自分のマインドから出ていることだということをちゃんと知っているからです。Yeah, so the feelings we have about anyone or anything are generated by our interpretation of events. で、私たちのそのマインドやいろんなもの、その事柄、あるいは人々の言葉によって起きている感情というのは、Our interpretation of events. いろいろなその事柄が起こった、出来事が起こった、それをどういうふうに解釈するか、その自分の解釈の仕方によって出てきた感情だということです。Of course, taking full responsibility for one's experience empowers one. で自分の体験に対して完全に責任を取るということは、その人に力を与えるということにもなります。We become empowered to control our mind and senses when we take full そうや responsibility. って責任を持つということは、自分の体験、When we take full responsibility for ourselves, we become empowered to control our mind and senses. 自分の体験に責任を持つということは、自分の感覚に対して、自分の言葉に対して、行動に対して、その力が与えられるということです。そ Because れを we, コントロールする力が与えられるということです。because we understand our experiences is coming from our own conditioning, it's not due to some outside influence. で、私たちのその状況というのは、外側からこう起こってくることではなくて、それは自分の中から出てきていることだということが分かるからですね。And so, therefore, the Vaishnav, his character, his main character really, でバイ is シ he ナバ doesn't の blame anybody else for how he's feeling or what his situation is. でだからバイシナバの一番の特質というのは何かというと、でどんなことを自分を感じていたとしても、そのことが、そのいろんな出来事とか、人に言われたことに対して、ね、どんな感情が出たとしても、それを絶対に相手のせいにしないということです。So he knows, he sees that his situation nowそれは自分の今いる状況が、whatever is occurring in his life, で今その自分の人生においてどんなことが起こっていたとしても、it's simply a result of all of his previous thoughts and words and actions. それは自分の前世、自分の前の世における自分の活動、自分の言葉、自分のそういうものによって影響されたものの結果であるということが分かるからです。And how he responds conditionally to whatever's happening. だからこそ今起きていることにどういうふうにそれに反応してしまうか、それは自分の責任なんですね。So if we're lost in the past, でもし過去の中に自分を見失ってしまえば、whatever presents itself in the present, 今のこの状況でね、そういう状況が起こってきたら、we'll react to it the way we did in the past. 私たちはその過去に自分が反応したと同じように、また今でも同じ反応をしてしまいます。And this is the wheel of karma. でそれがカルマの輪廻なんですね。どんどんこう回っていくことなんですね。The Vaishnava is an awakened being. で、バイシナバ、要するに目覚めたその人っていうのは、So he can see when we're present and we're awake, we can
observe ourselves at the level of mind and ego. で、自分がその目覚めた人というのは、そのエゴの上から、そしてそういう目でその物事を見ることができるわけですね。So then one can change. で、そこでそれがどういうふうに動いているかということが分かれば、それを変えることができます。Then one takes responsibility. Oh, I'm creating this. で、そしたら、そこで、これを自分で作り上げてしまってるんじゃないかっていうふうに思って、責任を取ることができるんですね。And the Vaishnava has full faith, but not just, the Vaishnava has full faith that the Lord is his protector and maintainer. そして、バイシュナバは、主が自分を完璧に守ってくれて、そして維持してくれているということを完全に信じています。So sometimes in English, maybe also in Japanese, we confuse these two words, belief and faith. They're actually different. で、日本語もそうかもしれませんけど、英語もそうですけれども、belief というのは信じるね。faith というのは信頼する。Yeah, faith Even というのは信仰。So even in English, we use these words interchangeably, but they're subtly different. で、その英語でもね、その2つの言葉は時々交わって使うんですね。どっちがどっちかわからないような意味なんですね。And so we believe that the Lord is protecting and maintaining us. 例えば、私は主が私たちを守ってくださって、そして私たちを維持しているというふうに信じますと。So when we believe something, it's more like we have hope, but we don't really know. で、その何かを信じますっていうのはね、そういうことが起きてるっていうことを起きているんだろうとは思っているけれども、本当のところはそうじゃないかもしれないという、本当にわからない、そういう状態ですね。So it's a very unstable condition. どっちかっていうと、その状態はちょっとあまり安定してない。Right? We hear a wonderful lecture and our belief increases. で、例えばね、素晴らしい法を聞いて、私たちが信じるという心、信じるという心がもっと大きくなるね。And then after a week or so, our conditioning gradually wears us down and we start to wonder. でも1、2週間するとね、せっかくそのいい話を聞いたのに、またその条件付けられたその状況が戻ってきてね、またちょっと心が揺らいでしまう。Because the level of the mind is not steady. っていうのは、マインドのレベルが一定ではないからなんですね。But faith is actually a confidence that one has based on experience. でも信念だね。フェイスというのは信念。信念っていうのは、確固たるものがあるわけですね。So a Vaishnava not only believes that the Lord will protect him and maintain him. で、バイシュナバっていうのは、主が自分を守って、そして維持してくれているということを信じているだけではなくて、He's witnessing from moment to moment 一瞬一 the 瞬、ね、 presence of the Lord それが maintaining him and protecting him. それが起こっている。主がそこにいらっしゃるということをね、一瞬一瞬体験している。そういう状態にあるのがバイシュナバなんですね。So this is a Mahatma. そういう人はマハタマと言います。And so Pariksit, Satyadeva Goswami told Pariksit that when you hear the stories of these kind of Vaishnavas, it's very auspicious. だからこそ、スカデブ・ゴスワミはパリキット・マハラジに、こういう偉いね、バイシュナバの話を聞くと、それは非常に縁起のいいことだというふうに言っています。And actually, if one hears it from the right source, then one's material conditioning starts to weaken and one gradually become free of it. そしてこういう人の話を正しい源から聞くことによって、その物質的な状態というものがだんだん弱まってくるというふうにも言っています。And so, Chitraketu Maharaj, he exhibited especially this quality of taking responsibility and not blaming. ですから、チッチョケート・マハラジはこうやって責任を取って他の人のせいにしない、そういう質というのを私たちに示してくれたわけですね。And it was proof of his
being a Vaishnava. でそれこそが彼がバイシナバであるということの証明です。Yeah, so he accepted the curse almost as a service to Parvati. でその彼が呪いを受け入れたのはパラバティにもう使えるためかのように彼女の呪いを受け入れたわけですね。His mentality was, she cursed me, this is what she wanted. Okay, I'll accept it. If I can make her happy. 彼女が私に呪いをかけたと。その呪いをかけたという思いをね、ちゃんと満たしてあげるために私はそれを受け入れますというふうにして受け入れたわけですね。Yeah. So then, Sukadeva Goswami says, if you hear about, a devotee, the history of a devotee like Chitraketu Maharaj, gradually become freed of conditioned life. ですから、スガルゴスワミはチトケータマハラジの歴史のような話を聞くことによって、物質的なその状態というものがだんだんと消えていくというふうに。So that's the context of today's verse. それが今日の説の内容ですね。That's the thing, when we just read one verse once a week, sometimes we lose the whole context of the verse. で、その1週間に一度ね、一つのその説を読んだら、その全体の流れっていうのがちょっと分からなくなってしまうこともあります。We have to see how everything fits into the whole picture. だから、その全体を見てね、どういうふうに今日の説はその全体の絵の中にちゃんとこうはまっていくのかっていうふうに読んでいってほしいと思います。So there are some conditions about hearing. There's some conditions required in order to get the full benefit of hearing the story of Krishna and his devotees. で、クリシュナやクリシュナの敬愛者たちの話を聞くにあたって、最もその自分のためになるね、その効果のある聞き方っていうのがあるんですね。その条件。So he says it's especially effective if you rise early in the morning. でそれは何かというと、朝早く起きると、もっとそれがよくね、自分のためになると。And that you're able to control your mind and words. そして自分の言葉やマインドをコントロールすることができる。Otherwise, you can't really hear. そうでなければ、ちゃんと聞くことはできません。Right? The explanation is going on, or the words, the story is going on, but if your attention is somewhere else, if you're not present, then you haven't actually heard. でそういう話がね、ちゃんとされて説明されていたとしても、自分の心がそこに向いていなければ、ちゃんと聞いたことにはなりません。And then he says, you have to hear the story from the right source. そしてこういうお話は正しい人から聞かなきゃいけない。正しいその源から聞かなきゃいけない。The right source is one has to hear from a Vaishnava. その正しい源は何かというと、バイシュナバから聞くということですね。As we've heard the verse Prabhupada often quoted, and so did Bhaktisiddhanta, his spiritual master. He said that this hearing the narrations of the Lord is like milk. で、そのプラババでもよくおっしゃいましたし、バクティスダンタもよくおっしゃいました。このバガテも聞くということは、そのミルクを飲むようなものだと。Actually, I think it's a verse from the Padma Purana. パルマプラナの中に多分書かれている説からの引用だと思います。So, if you can hear the pure sound vibration that comes from pure devotees, that's like milk. 純粋な敬愛者の口からほとばし出る純粋なそのお話を聞くことによると、聞くということは、それはミルクのようなものだ。But if that same history is repeated by an atheist or a non-devotee or a materialistic person, that's like milk that has now been touched by a snake that has been poisoned. でしかし、その素晴らしいお話であるにもかかわらず、それが非人格者やディボーティでない人、そういう人たちからその人たちの口からそういうお話を聞くと、それは、毒蛇の毒に触られた毒が混じったミルクのようなものだ。So if you're able to drink the pure milk or hear the pure sound vibration, the effect will be freedom from material conditioning and going back to Godhead. だから純粋な人がその純粋な話をしてくれるとね、その結果は
その人が神のもとに帰っていくことができるということなんですね。Because the message has not been changed. というのは、そのメッセージが変わってないから。But if you hear the story from an atheistic person or a materialistic person, somebody who doesn't have the faith, しかし、その同じお話を非人格者とか、それはその神がいないと信じる人たちね、そういう人たち、あるいはバイシナバでない人たちの口からそれを聞いたとしたら、or somebody who subtly changes the meaning, あるいはその意味をね、少しこう変えてね、話すような人、そういう人から聞いたら、then the vibration will change. そうすると、その純粋なバイブレーションが変わってしまいます。And the result will not be freedom from material conditioning ですから、その結果もまた、その物質的な状態、物質的な条件から逃れることはできません。or going back to Godhead. あるいは神のもとに帰ることもできません。So therefore, it's so important actually for these books to be translated by devotees. だからこそ、こういう本がね、そのディボーティーが翻訳するのが一番大事なんですね。Even if there's some mistakes. でたとえそこにちょっと間違いがあったとしても、Actually, the Bhagavatam itself says that でバガバタムもそういうふうに言ってます。in the first canto. 第一巻のところでそう言ってます。It's mentioned that when this story, the Bhagavatam, is repeated by pure devotees, even if there's some mistakes in the grammar, it's Sanskrit, and there may be some mistakes, the pure sound vibration will still be there to purify one. でバガバタムがこの純粋な見書によって語られたならば、たとえそこに例えば文法の間違いとかサンスクリット語の間違いとかがあったとしてもね、その純粋なバイブレーションというのが伝わるというふうに言われています。Some of the older devotees who joined the movement early on, before many of the books were translated, all of us read the Bhagavatam that Prabhupada originally translated and brought over from India. で、その昔、一番最初にね、そのディボティになったプラバパータが来て初めてディボティになった人たち、要するに古いディボティたちですね。その人たちが読んだバガバタムというのは、プラバパータがサンスクリット語から、その英語に直した、その本をまずその本から読んだんですね。Yeah, so that Bhagavatam, Prabhupada, he translated and he published all by himself. で、そのバガバタムはプラバパータが訳して、そして自分で出版したバガバタムでした。It was the first canto in 3 volumes. で、その第1巻が3冊の本になってたんですね。Right? And the binding was old, and the paper was, like from India. 紙の質もね、そのインドから来たあまり良くない人だったりね、その本の閉じ方もあまり良くなかったりするような本でした。Had a beautiful flap, of the spiritual sky on it. で、その紙を覆う、その、なんていうのかな、もう一つの表紙の覆う紙ですね。それは、その精神界、スピリチュアルスカイのその綺麗な絵のついた、そういう紙もついていました。Actually, I had those 3 volumes, and I asked Prabhupada to autograph them. で、私も昔はその本持ってたんですよね。そしてプラバパーダにサインをしてもらいました。And when we left Japan in 1983 to go back to America, I left those 3 volumes in Tokorozawa at the house there. でも1983年に日本からハワイに行った時にね、所沢のお寺にその本を置いてきてしまいました。But when we came back, I couldn't find で it. もちろん帰ってきた時にはね、それなくなってましたけど。Anyway, that's beside the point. まあそれはちょっとポイントから外れてますけど。I just remember when we used to read those Bhagavatams, when we studied those で Bhagavatams, 昔そのバガバタムをね、みんなで勉強したり読んだりしたんですね。 there were a lot of grammatical で mistakes. その中にたくさんその文法的な間違いがありました。So in that sense, it was a little difficult to read. だからそういう意味ではちょっとね、読むのもちょっと大変だった。At the same time, it was Prabhupada's directed words, his English.
でも同時にそれはプラバパードの英語であって、プラバパードの直接語った言葉でもあったわけですね。And so it had his flavor. だから彼のその味わいっていうのがその本の中に出てた。Which was so relishable. 非常にその relishable But just nectar to も read. うまあ、読んでも非常にね、そのいい気分だった、そういう本だったんですね。Even though it was full of grammatical mistakes. で、その中にはその文法的な間違いたくさんありましたけどね。And so if we're fortunate enough to hear the Bhagavatam from pure devotees of the Lord, だからそのバガバタムを主の純粋な権者から聞く、そういう幸運を持ったならば、then the transcendental effects will be there. そしたらその超越的な効果というのがあるわけですね And。Prabhupada also makes the point in the Chaitanya プ Charitamrita. ラバパとチェイタニア・チャラタムリタの中でも指摘しています。So even if we hear from a not so advanced devotee, でたとえそのディボーティ、その話しているディボーティがあまり発展していなかったとしても、 but that devotee is not changing the meaning, もしそのディボーティがその意味というのをね、変えていなければ、 that even a third class devotee can convert others to Krishna consciousness. たとえその3階級、なんていうのあれ、も A う階級の低 materialistic, い materialistic devotee. 階級の低いその物質的な段階にあるディボーティーでさえもね、他の人を説得することができる。Someone who's still very much identified with their mind and body, and behavior may not be so ideal. でその発達してないディボーティーっていうのはどういう人かっていうと、そのやっぱり権者のように、例えばそういうような行動をしなかったりね、する人です。Okay, so now we're going on to the next chapter. では次の、章に移ります。And this is called Deity vows to kill Indra. でこれはディーティがインドラを殺すと誓うっていうようなタイトルです。Did it break? No, I don't. It just collapsed. And so you put up the first. You've put up the first verse of chapter 18, but before that, there's a summary. 18章の第1節を訳していただきましたけれども、その前にその要約が書かれていますね。I don't think we have to read the summary completely, but I'll just summarize it. それを全体は見ませんけれども、それをちょっとかいつまんでお話しします。So this chapter gives a history of deity. で、このチャプターは、ディティのことについて話している章ですね。 And she's the wife of Kashyapa. カシャパ、うんで、彼はカシャパの奥さんでした。彼女はカシャパの奥さんでした。 Yeah, so ちょっと待って。ディティ is the wife of カシャパ。 yeah, so at the beginning of the universe it says Brahma, right? で、宇宙の初めにブラマがいましたよね。 And so he creates the Prajapatis. で、ブラマはプジャパティを作りました。創造しました。 So Praja means those who are born. プラジャっていうのはその生まれた人という意味ですね And。so Prajapati are those who create offspring. プラジャパティっていうのはその子孫を残す人という意味です。 Yeah, so in the beginning there's Diti and Kashyapa, and there's Aditi. だからその最初の創造の最初の頃にはディティとかディティとかカシャパとかそういう人たちがいたわけですね。 So Diti, she wanted to have a son that could kill Indra. ディティはインドラを殺すことのできる息子を望んでいました。 And Indra knew that Diti wanted to kill him. でインドラはディティが自分を殺そうとしているということをちゃんと知ってたんですね。 And so Indra, when Diti was pregnant with the son that would kill him, he entered her womb and he cut her the baby in
the 49 pieces. だからインドラはディティがその息子をお腹の中にね、その息子がいたときに、ディティのお腹の中にインドラが入って、その胎児を49? Yeah. 49のね、小さい子、49個の、切り刻んじゃったんです、49個に。But before that is described, there's a description of the dynasty of Aditi, which is the demigods that are born from her. Aditi is a demigod. All the demigods descend from Aditi. でその前に、そのアディティが、その半身たちが子孫であるね、その一番の源のアディティの家系について書かれています。So there's going to be quite a long description of this person, was born and he had 3 sons and this goes on. でそこでもってね、これからこういう人がいて、この人には3人息子がいて、その息子がこういう人がいたとかいう、そういう記述がね、たくさんあります。It's even going to be mentioned, that Valmiki, who was the writer of the Ramayana. バルミキムニっていう人はそのラマヤナを書いた人ですけれども、その人のことも書かれてますね。So there's going to be many exalted devotees mentioned. で、その中にはそういう素晴らしい高まった賢者のこともいろいろ書かれています。It's also going to be mentioned how Urukrama was born. でウルクラマのことについても書かれていま That's す。Vamanadeva. ウルクラマというのはバーマナデーバですね。And then there's going to be a description of all the demons that descend from Diti. そしてディティから出てきたその悪魔についても書かれています。And of course, the famous devotee demons are Prahlad Maharaj and his grandson Bali Maharaj. でその中でも有名なのは、そのプララダ・マハラージと彼の、孫の、バリ・マハラージ。その話も書かれていますね。Right, so, who was the father of Prahlad Maharaj? プララダ・マハラージのお父さんは誰でしたか？ Hiranyakasipu. ヒラニャカシプですね。Hiranyakasipu descends from Diti. でヒラニャカシプっていうのは悪魔ですからね。ディティから来た人ですね。ディティの家系に生まれた人。Yeah, there's going to be a description of Rahu. でラフのことも書かれてい He ま was す。 a big demon. ラフもその悪い悪魔だったんです He ね。 had his head chopped off でラフはその首を切られて死んだんですけど、 because he had drank immortal nectar. The nectar had only gotten down to this far when his head was chopped off, so his head stayed alive. で彼はその不死のね、その死ぬことのないネクターっていうのを飲んだんですね。ところがそのネクターが体にずっと行き渡る前に殺されて頭を切り落とされたので、その頭のところだけはもう永遠に生き続けることになりました。So now he is a planet that harasses the moon. ですから今は彼はその惑星になってね、月にその嫌がらせをする惑星ということになっています。 And he harasses us too. でもちろんラフの惑星っていうのは私たちにとっても悪影響を与える惑星ですね。 If you live long enough, you'll go through a period of Rahu. で、ちゃんと長生きするとね、そのラフというその期間にその自分がその期間に生きていかなきゃいけない時期っていうのがあるんですね。I came out of Rahu 3 years ago. Or no, 64. So yeah, just two and a half years ago. サチャデーバは64歳までね、そのラフの期間に入ってました。So that period lasted for 17 years. それ17年間もラフの期間があったんですね。 So it's a time of a lot of material frustration. でそれはその物質的なに非常に不安定な時期なんですね。But for a devotee, it's a good thing. しかし、ディボーティにとってはそれはいいことかもしれない。It diminishes your faith
in hope of finding happiness in this world. で、この物質世界において幸せを見つけるという、そういう望みをね、望みがなくなる、そういう時期でもあるからですね。But it's also going to describe not only was the demon Prahlad, the demon Bali Maharaj, but then Bali Maharaj also had a son named Bana. で、そのパラダ・マハラージ、悪魔の家系のパラダ・マハラージ、そしてバリ・マハラージ。でバリ・マハラージには、なんていう名前 Bana. バナという名前の息子がいました。And so we read, in the Krishna book that Krishna killed Banasura. で、クリシュナブックの中では、クリシュナはバナスラを殺すというね、そういう話があります。So then after this description, でその後で、there's going to be more description of the descendants of Aditi, the demigods. でアディティ、その半身の記述があるんですね。Yeah, it's mentioned, then it goes back to the story of near the end. As we're reading all the verses, it'll go back to the story of how Indra, conspired to kill the son of Deity while he was in her womb, で so that he couldn't be born to kill him. その最後の方、この章の最後の方でね、そのインドラがアディティの体内に入って、その胎児を殺した、そのお話が書かれています。Okay, so let's begin verse 1. じゃあ第一節から始め So ましょうかね、most of these verses don't have purports. で、これから読む節はあまり解説のない説ですね。So let's read up to we'll read up to text. We'll read 1 to 5. 1から5までじゃあ今日読みましょうか。全部訳してあるの？ And 6 has a very short purport, so we'll just read. Yeah, actually, I think they have. I'm not sure how far up they've translated. Okay, anyway, we'll read verses. Here's text 1. はい、じゃあ第1節から読みます。お願いします。Sukadeva Goswami said, Prishni, who was the wife of Savita, the fifth of the 12 sons of Aditi, gave birth to 3 daughters, Savitri, Vyahiti, and Trayi, and the sons named Agnihotra, Pashu, Soma, Chaturmasya, and the 5 Mahayagyas. 第一節です。シュリー・シュカデバ・ゴースワミーは言いました。アディティの12人の息子の五男サビターの妻だったプリシュニーは3人の娘、サビトリー、ビャフリティ、トライとアグニホトラ、パシュ、ソーマ、チャートル、マーシャ、そして5人のマハヤギャを生みました。Text 2. O king, Siddhi, who was the wife of Bhaga, the 6th son of Aditi, bore 3 sons named Mahima, Vibhu, Prabhu, and one extremely beautiful daughter whose name was Ashi. 第2節です。王様。アディティの六男、バガーの妻だったシッティは、マヒマ、ビブ、プラブという名前の3人の息子と、アーシーという名前の非常に美しい娘を1人産みました。Text 3 and 4. Datta, the 7th son of Aditi, had 4 wives named Kuhu, Sinivali, Raka, and Anumati. These wives begot 4 sons named Samya, Darsha, Prata, Purnamasa, respectively. The wife of Vidatta, the 8th son of Aditi, was named Kriya. In her,
Vidatta begot the 5 fire gods named Purishas. The wife of Varuna, the 9th son of Aditi, was named Charshani. Brigu, the son of Brahma, took birth again in her womb. 第3節から4節です。アーディティの七男、ダーターには4人の妻がいて、それぞれ名前はクフー、シニバーリー、ラーカー、アヌマティでした。妻たちはサヤン、ダルシャー、ラータハー、フーナマーサーという名前の息子をそれぞれ産みました。アディティの八男、ビラーターの妻はクリアーでした。ビラーターは妻との間にプリーシャーという名前の火の神を設けました。アディティの九男、バルナーの妻の名前はチャルシャニーでした。ブラフマーの息子、ブルグは再び彼女のお腹の中から生まれました。Text 5. By the semen of Varuna, the great mystic Valmiki took birth from an anthill. Brigu and Valmiki were specific sons of Varuna, whereas Agastya and Vashishta rishis were the common sons of Varuna and Mitra, the 10th son of Aditi. 第5節です。バルナの姓によって偉大な神秘家バールミーキーがアリ塚から生まれました。ブルグーとバールミーキーはバルナの特別の息子でした。一方、アガスティアとバシシュターリシはバルナの普通の息子で、ミトラはアディティの10男10人目の息子でした。Okay, so we'll end it here, and next class we'll begin with text 6. じゃあここで今日は終わりますね。次のクラスは6節からお願いします。All glories to Srimad Bhagavatam, all glories to Srila Prabhupada, and all glories to all the assembled devotees. ありがとうございます。Hare Krishna. ハレクリシュナありがとうございました。See you next week. また来週よろしくお願いします。